To, kardom amarlitum, welcome back to my YouTube channel, Sabor K Riders. Lasi non abang ke gari servicing han mate dak pen phone nangkolo. La pilo puji, la RC lahai han, gari RC lahai han nangji, lasi nangkhang. Servicing det abang ke ini ke 3 tarik he, sita kosonne pini servicing nangkori dunji, nangkori dunde, non abang ha bon nangpo, dampo lasi. Amarlitum, non abang ke jirpo ta nanglelo, achoi bon la chevan spak ke thap tho thap ke. Dak thap pon tho. Profile do buko. Ne phone abang ke silent mane te aeroplane mode bikok lo mo, mane nang disturb un-e nang pu. Aphrang ta nang disturb un do lo, lasi non abang ke nang bike ke kon ne ma? Ha? Ni ke kon boleh. Damnang, damnang, damnang. Don marlitum, non abang ke Jengkha Bazar an avelang. Dak pen damsi Kheroni pupo, dak pen Jangthu Taiwan po. Jangthu abang kele ne, kele le ne. Kelang ateng pulote lelang. Tovar pu abang te de. Yo, yo. Kang me. Jengkha Wednesday Market. Don marlitum, non abang ke Prilu nangpar-etlo. Gari along ta Jangthu dak pon re. Mathalo Jengkha lang men poke bak nangthai chom pon pre. Dak kam pathar pen lo pa men thai pon po gel he. Ta check lo, leji na krak, leji ne lele ne, dam dam bomlo. Lele ple jingkot nangkok po kang pre. Non kedamji Lanka lo he. Kheroni ta dak an parcel olai penang lang, la nini nanglodun. Poisa chelodun he, nangvan pipin tha pu. Nini ke nangdun thap to si. Apor avedet mat dun longle talo. Don marlitum, jenter ne ajangthu dolang ne pine dolang bon. Am pathar petrol pump ane. Nangle ke nangle chilo. La osomar ame jangthu thai bon jo thai kelo. Pen vang pak le. Lapu jangthu thai pon nangpo. 300. Hello? Hello? Gari avelo. Damda boi ma pu. Ha? Dampo non ha. Charge ta ave. Damda po dia. Ai, tangtong mulu ke. Leng thana kata dam course ne, pinjam than than. Mane ke kipan don mane tu lagi. Mane taju kon ko. Traffic jam check lo dak ya. Oh. Traffic jam. Mana ko? Finally, Chariali an nangle chilo. Dak pen kedam nangji ke left side lo. Dak pen nang pare. Hai, phai lo. Tovar thuke. Delhi tumbo. Normally tum finally Lanka labang, board lo, welcome to Lanka pu. Non abang Lanka nangle chule finally. Dak pen dam nai. Hai lo hoi la. Gari dak ko. Pik atovar tadi ko. Tulong lo bo. Kalau parking ini ya. Dak lo bo. Mumlo finally adim abang nangle chilo. Mama arlo dam nang la. Arlo dam cholo ya. Ya. Vlog theklo ma? Toilet dam thek nang boya da kha. Ha? Toilet dam thek nang de. Puke gari sur, gari lok lo dom hari dom. Second hand ali de, first hand nang se. Athak adi ba ave pusi adi. Mane baneng anglo ya duk ero. Ono bang e pini bang e potong arleng avedet lo ne. Phone call. Nan hirpo pu bang apar dam pit le dak le yo. Dak so ma denu. Wow, wow, wow. Wa men amonit an van dati kala. Non abang ke dak a-showroom bag along kilo hala dak a-showroom lo he. Dak bang e lason abang lason lo dak bang bajar. Hello. Nah. Thai mi ko mada. Dak bang ke TVS showroom lo he. Pen non abang ke gari abang ke hong kedo. Oh, pen hala nelitum ni kachingchilong hala bang vangbomlo, pen non bang la document arti ha chot, hai document ahin bang chot thailo pulote, pare, everything kuri puyo. Lapu bang cricket live. Lapu jirpo ta nangdunlo. Virat Kohli. Normally tum non abang ke dak mane yo. Ani chir-ong lo dak hotel along an nangkechok ke bang mane dak non bang e bang tang. Servicing akuri pon pin vlogger e der chet ko ya ta. Mane halai bang nang lo ko bang thalo he mane nang pedet. Halai nang lo halai bang pedet lo yo. Non abang ke mane ani ong pu pu jirpo bang e mane gastric. Ke he ani chir-ong de gastric khai dang man. Hotel along an or thana ke bang. Cho chole kon na. Lapu bang e cricket a-fan uwa. Cricket lang lang bom. Portha chonang pon na. Ta chono chono. Mana bang M Bazar along kalong shopping nangkuri. Halahai along chotpo. Mana bang M Bazar along shopping nangkurilo. Servicing nangkuri ma non bang angsong damra. Servicing nangkuri bang chinine pulo he mane poisa bang. Servicing nangkuri bang poisa vanting ni delom je kachinine pulo he. Hadak do lasi pini a-vlog abang ke la-an avelo. Nelitum si channel along tumi lang te subscribe tha. Like, comment, share tha lasi. Video vlog pen an mela chetong sinang ni kaprek lapen kaprek a video lang. Dei.